Dati ala konfo leri mi fu du. Grantangi fu a yeye libi, grantangi dati mi sabi fa. Grantangi dati mi kan taki tangi Anana. Fijne dag verder. Lobi yu. Odi, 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 odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemiddag, goeiemorgen, goedenavond. Pe u de, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Anana, nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman. Kaba fu kabra, profe fu profe, mi e bari odi gi iniwan bigisma san de na lontu, nanga ala lespeki nanga sakafasi. Dit is Gino Vient. Ik ben Obiaman Gino Vient. Vandaag is 5 februari 2023. Brada sisa, mi e bari odi tide, wan bigi odi tide ini a program A Konfo na Wi Sani. Brada sisa, vandaag is zondag. En bunu dei. En mi e bari odi, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. En mi pikin fu liba, en mi pikin fu ala presi, mensen. Mi e bari odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Mensen, mensen, odi, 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 odi. En mi e taki un alamala grantangi, lespeki nanga sakafasi, di un teki a ten fu kon arki a program na Yu Sani. En mi e taki den konfo fu unu grantangi fu un kon arki a program A Konfo na Wi Sani. En tide wi o taki abra famiri prei, brada sisa. En ya, kon mi taki odi direct go straight ini na Sranan kondre. Mi e bari ala sma dape na ini Sranan wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi. Mensen daar zo op Para, Wit Santi, Redi Doti, PR Kondre, Lentutu, dape na Bersaba, Vierkinderen, Overtoom, Bose, un ala sma dape, den kondre san mi no bari na Para, ma pe Para busi bigi, pe Para busi tapu, pe Para liba bigi, pe Para liba tapu, mi e bari un dape wan bigi odi. En mi e bari ala sma dape na Kawna wan bigi odi, Saramaka, Coronie, Nickerie, Brokopondo, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Guyaba kondre. En ala sma dape na Fotosei, na Wanica, Latour pasi, Rengo pasi, Sony Paul, Kweeklust, Van Kallenweg, Livornosteeg, Gele Bek kondre dape, ala den presi dape mi e bari un wan bigi odi nanga lespeki nanga sakafasi. En mi e bari un dape alamala wan bigi odi dape ini na bigi Sranan kondre pe un de, Oost, West, Zuid. Un alamala dape mi e bari un wan bigi odi, en mi e bari un dape alamala wan bigi odi dape na ini Frans Guyana, dape Celine, Veronica, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. A so mi e bari un dape wan odi dape na Europa, un alamala dape san de na ini Tata kondre, dape na Utrecht, Rotterdam, Zwolle, Amsterdam, Groningen, Arnhem, ala den presi dape mi e bari un wan bigi odi dape na Bembre kondre, odi, odi, grani nanga lespeki nanga sakafasi. En so mi e bari un dape, ala dape na ini België, dape na Kathleen, Patrick, un alamala dape wan bigi odi, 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 lespeki, grani nanga sakafasi. En so mi e bari sma dape na Frankrijk, dape tu wan bigi odi, Celine, nanga ala den sma dape, Bayo, Mills, un alamala dape wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi, mensen. Odi, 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 grani nanga lespeki fasi. Brada sisa, san mi wani taigi, un lobi unsrefi, un brasa unsrefi, un bribi tapu unsrefi, en un no trowe unsrefi. Bikasi konfo na yu, yu na konfo. Sma e taki, yu geloof, fa den taki, den man e taki, i kulturu, ba, mi e taki, yu san yu e bribi na tapu yusrefi, a no wan kulturu, na yusrefi yu e bribi na tapu. Dan dati wani taki dati yu musu bribi san de na ini yu, èn yu no kan trowe san de na yu. Yu ferstan? Yu no kan teki no taki yu trowe yusrefi tapu a gron of du wan sani. Helemaal niet. Yu mus gewoon, yu mus bribi tapu yusrefi, èn dati un alamala musu du. Omdat san ede, efu yu teki yusrefi poti ini wan doti baki, dan yu abi taki yu no abi bribi. Want efu yu taki, ei, mi o trowe den konfo sani fu mi, of mi o trowe ala sani san mi e bribi ini en, ala sani san mi p'pa leri mi, of ala sani san mi m'ma leri mi, mi o go trowe en gwe, omdat san den leri mi a no bun. Sonten, sonten na so. Ma te a e kon tapu yusrefi, te a e kon tapu konfo, anga te a e kon tapu kromanti, apuku, anga ala den konfo, bakru, yorka, ala so sani, te den de na yu, te den bari tapu, te den waka kon na yu, dati wani taki yu no kan du noti. Winsi pe den mopo kon, yu abi brasa den hori, yu no kan trowe den gwe srefsrefi, omdat san ede, brada sisa. Luku, sonten, sonten libisma e taki, ya, a no mi go teki, a no mi du, a no mi du dati. Dati tru. Ma dan sonten, sonten, efu yu du ala sani san yu musu du, èn dan toch yu e si taki dyugudyugu de ete, dan dati wani taki dati wan dyugudyugu de san musu, a lusu musu kon. Ma brada sisa, a heri, efu wi go sidon luku a konfo, a geestelijke wereld, sonten, sonten a e kon luku dati a man na wan moeilijk sani. Gevaarlijk moeilijk. Èn dan efu yu luku libisma tu, fa libisma e go om anga konfo tu, fa libisma e taki abra konfo, a manipulatie, dan sonten yu e sidon e taki, o, san mi o du, mi o go waka tapu a, mi o go suku misrefi, of mi o libi misrefi fa mi de. Luku, sonten, sonten yu abi fu libi yusrefi fa a de, omdat sonten, sonten yu no abi fu du noti. So wan fu unu, un de, ma sonten, sonten wi e go luku sani, wi e go suku sani. Want wi e si disi e abi, disi e bari, dati e bari, dan un wani go. Ma son leisi un no abi go du neks. Luku, brada sisa, san mi o taigi un tide. Solanga ala sani e go switi anga yu, toch? Winsi omen, winsi so dren yu e kisi, a no trobi fu a dren so, ma efu yu si taki a dren san yu e kisi èn den herhaling ala leisi go doro, den senti boskopu e kon, dan yu mus du wan sani. Èn dan efu yu si son sani, yu si skadu, yu si ala son, yu mus du wan sani. Ma efu yu no e maak den sani disi mee, dan fu taigi yu tru, libi en leki fa a de. Omdat san ede, sonten, sonten yu no abi du noti. Ma wi libisma e prakseri, ya, mi wani du. Sonten, sonten efu yu firi, luku, daarom brada sisa, yu mus libi anga yu firi. Zodra yu e libi anga yu firi, zodra yu opo mamanten of yu don, wan firi taigi yu taki, ei, yu mus go du disi. A e taigi yu, ei, yu mus nyan disi tamara mamanten, boda tamara. Go bai wan dringi tamara, go bai wan kuku tamara, meki wan kuku. Dati wan yu abi du noti. Omdat san ede, na yu firi e tyari yu. Na den kon, luku, daarom a sani de te so. San na a tata gi, na a tata gi yorka nanga konfo, toch? A yorka san e hori ensrefi bezig anga buba. Efu wan man naki yu, e firi en. Yu ferstan? Ma obia, efu wan sma naki yu, a no e firi en. En o taigi yu naki baka. Yu ferstan? Iniwan sma san trobi, a yu naki baka. Ma a sani de, a konfo de fu begeleid yu. Poti yu tapu pasi. Sori san yu man fu du, fu yusrefi taki ala sani e go na a fasi. Sonten wi son leisi den taigi, ma son leisi yu leki libisma no e arki. Sonten, sonten wi tranga yesi. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom taki, wi leki libisma, a dyesi a grontapu, a dyesi a libi tranga. Ma fa waka. Sonten a no e mopo na yu, sonten a no fu yu, sonten a no yu p'pa, sonten a no yu m'ma, sonten a no a famiri. Ma a e mopo san libisma san ben de bifo èn libisma san de now, wan kon èn poti druk tapu unu fu du sani san den denki bun gi unu èn bun gi den, bika den kan wini, den kan control unu. Yu ferstan? A dido dido a grontapu e luku, son sma e taki a grontapu no prati anga leti. Ma na tata prati a grontapu anga leti. Ma na wi libisma e fuka unsrefi. Wi libisma e kosi unsrefi, wi e kiri unsrefi. Èn a no gewoon kiri wi e kiri, wi e kiri unsrefi wreeddadig. Èn te un kiri unsrefi, un no e nyan unsrefi. Sanede mi e taki dati? Omdati ala meti te den kiri densrefi, te den kiri tra meti, san den du, den nyan en toch. Ma un no e nyan unsrefi. Son wan fu unu, son presi mi yere den nyan libisma meti, mi no sabi efu a tru, ma dati mi yere. Ma na sani de, unu libisma e vernietig. Wi e vernietig. Un no e, fa den taki, un no e du wan sani fu meki wan sani de bun. Wi e du wan sani fu vernietig, èn dan wi e libi en na a fasi so. Èn dati na a bigi probleem fu unu, brada nanga sisa. Luku, brada nanga sisa, famiri na wan bigi sani. Famiri na wan bigi sani. Ma ala famiri yu abi wan lo problema. Ala famiri problema leki problema leki problema. Omdat sanede, soms mi e taki famiri, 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 famiri. Famiri kijven, maar ze blijven. Ma son famiri den e kijven, den kiri ensrefi, den no e blijven. Yu sabi toch. Èn un sabi wan sani, iniwan famiri probleem de. Iniwan, a no trobi so, no wan man, no wan sma kan taki, a famiri mi na probleem, un no e kijven, un no e du disi dati, un no e feti nanga unsrefi, no, no, no. A no kan. Wan taktak musu de. Kande un no e kiri unsrefi, ma un e krutu, un e dyarusu de. Verstaan? Èn na a dyarusu san de, e meki san leisi luku tranga. Èn dati na a sani toch. Wan pikin sani kan meki wan bigi sani. Wan pikin taktak kan meki wan bigi sani. Èn luku toch, brada nanga sisa, a sani san mi o taki dyaso toch, a de ini ala famiri. Disi e suku fu disi konfo, dati e suku fu disi yorka, dati e suku fu disi, ala sortu problema de, ala sortu. Èn dan te nanga lasi, yu sabi san e psa te nanga lasi? Neks no e psa. A e go generatie, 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 generatie. A so, want disi e kon taki so, dati e kon taki so. Ala sortu problema leki problema leki problema de, brada nanga sisa. Èn dati, luku toch, brada nanga sisa. Libisma toch. Te mi e taki, mi no e taki dati, brada, mi e taki gewoon libisma, puur libisma. Omdat efu yu go taki over famiri, dan yu o taki over tante, mama, papa, grandpa, di ala. No, libisma, te mi e taki, mi e taki na algemeen, hè. Èn na algemeen dan yu e si taki yu abi bun, so, yu abi bun libisma, wi e taki bun, ma bun nanga ogri libisma no de, no bestaan na mi. Yu sabi toch. Yu abi sma san e tyari densrefi, kon taki, yu abi libisma san e tyari densrefi na fasi. Yu abi libisma san na trobi, yu abi libisma san abi bun san rati, e yepi trawan, e du ala sortu sani. Ma juist na den sma dati san abi bun ati, san rati, juist san na bigi sani e psa nanga problema e psa nanga den. Den wan san no abi san rati, den e du ala sortu sani, neks no e psa nanga den. Ma yu san abi san rati, yu e du wan pisi, yu e du wan pisi, te nanga lasi yu e si taki, ei yongu san, yu e yepi a famiri disi, yu e poti disi, yu e tyari disi, ala sortu sani yu e du. Te nanga lasi, yu e fadon leki, yu e fadon leki wan hebi broko ston go a doti, bam, yu no man opo srefisrefi, yu e bari. Te yu bari so, no wan sma no e luku yu. Yu e taki, ei, pe den sma de san ben yepi? Pe den famiri de san ben yepi? No wan. Yu ferstan? Mi e lafu, omdat sanede na san e psa. Èn son leisi, wi libisma toch, un no wani bribi taki, ei, yu mus luku yusrefi, yusrefi na nummer één. No wan tra sma no de, dan yusrefi, yu mus luku yu oso, yu skin, omdat dati na nummer één, yu no mus trowe yusrefi gi noti noti winsi san. Ma wi e prakseri, ah, kon mi yepi disi, kon mi yepi dati, want, you know, de disi. Yu mus denki wan sani toch, brada nanga sisa, mi o taigi wan sani, un denki wan sani. Efu yu no ben de, efu yu no ben de, èn efu yu no ben abi en, o fa? Pe den bo go? Dati un mus denki, yu sabi toch. Èn sonten, sonten yu abi son famiri taki, yo, mi o go test a sma, mi o go gi wan tori. Ma a tori san a sma e kon gi toch, a sma e kon na, kon mi go a mi nen. Mi yere wan tori, ma no kon taigi a tori toch, kon mi nani. Baya, fa yu e firi? Yo, yu no yere disi bari, konfo bari na en tapu en ete. Dan a taki a e kisi a konfo, a famiri sani, a famiri obia, of a famiri kabra. Yu no yere a sani dati. Ma dan fa yu e firi, yu no e kisi no wan boskopu. Want mi kisi wan boskopu, so, so, so. Ma soso lei yu e lei toch. Ma yu luku fa yu e denki, yu luku san yu e prakseri toch. Èn dati na a sani. Daarom, brada nanga sisa, sonten, sonten, a bun son leisi na fu arki. Èn sonten, sonten, yu abi fu luku bun finifini. Èn dan yu mus now, te yu kisi boskopu, yu abi fu luku den boskopu fu yu bun tu. Te yu yere famiri kari yu toch, taki, ei, wi o gi wan prei. Toch? Dan eerste san yu mus aksi a famiri, sanede wi o prei? Omdat sanede, prei abi furu te maken. Furu, furu. Yu ferstan? Yu mus sabi sanede prei. Èn efu den taki ya wi o prei gi a kromanti. Sortu kromanti? Sanede wi o prei gi a kromanti? Want a na Kromanti wan den na bere toch. Te yu yere sma e kon den taki den wani prei gi a Kromanti of den wani prei gi a Ingi wan. Den, a sani ben, sanede yu wani prei soso gi a man dati, gi a konfo dati? Sanede yu e prei gi alamala san de, bikasi ala konfo de toch, yu abi fu prei gi a yorka tu toch. Yu prei gi den yorka tu, yu prei gi den bakru toch. Ma yu o prei gi wan. Na problem, na direct, dape na wan problem dape direct. Na wan problem dape direct. Te yu e si sma e taki den e prei gi soso gi wan konfo. Wan Ingi prei. No, wan sani, dati wani taki, wan problem dape, wan sani no bun dape. A sani no bun, den no wani taigi san den trutru e du. Èn dan son leisi te yu e yere, afu fu a famiri, driekwart fu a famiri no go na prei san famiri taki den e gi. Omdat den driekwart e prakseri taki mi no go, mi no sabi precies san den e prei. Omdat libisma no wani kon krin e taki taki, ei, wi go suku fu a Kromanti san ben bari tapu so, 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 of san ben de ini a bere o langa ten, un wani sabi pe a de. Ma dan now yu mus kon sabi taki suma e suku en. Èn sanede den e suku en, efu wan sani de, dati a Kromanti dati, of a Ingi mus kon lusu. Want yu famiri toch, te wan prei o de, wan sani de ini a famiri taki den suku, daarom den suku wan konfo speciaal of wan obia speciaal fu kon lusu san mus pasa. Ma a sani disi fu gi prei toch, brada nanga sisa, ini famiri toch, na wantu fu den e suku wan konfo. Kibri kibri fasi. Leilei, kon den taki leilei fasi. Want kon un taki wan sani de ini a bere fu du toch, dan un waka go tapu, un kari wan makandra kon, prei na fu gi. No. Prei na fu gi. Kari den famiri toch, kon makandra. Èn sabi suma konfo e bari den ede, want yu musu abi wantu san konfo e bari a ede, den ede kon ala tu pa drai. Kari den dati kon makandra toch. Den e meki den konfo dati kon taki, wan sma o taki ya, ma sonten den e kon taki lei tu, ya ma yu abi den leiman fanowdu tu. Want ini a lei san e taki, a e taki wan sani bun tu. Verstaan? Èn dido dido, brada nanga sisa, dan un mus sorgu taki, mi si a internet mi e du sik, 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 sik. Dan ini a sani dati toch, brada nanga sisa, san wi abi fu du, wi abi fu meki taki, te den sani dati e psa toch, brada nanga sisa, dan unu, wi libisma toch, un mus kon makandra, fosi un gi wan prei, kon makandra èn taki, ei, luku no. Wan sani no de bun. Disi wan fodu de ini a famiri san e lolo, trawan e si en, trawan e firi en, e kon na den, èn un wani sabi san un kan du. Fa un kan lusu a problema disi. Dati na, pardon, pardon. Dati na a enigste sani, a enigste fasi, sowan fasi wan yu kan lusu den a fuka disi. Fu sondro gi wan prei. Want te yu go na wan obiaman, obiaman taki ya, un gi wan prei, wan famiri prei. No, no. Wan famiri prei e kon te ala sani ini a bere, efu a wan ben de wan, fa den kari, wan kiri fodu, efu a ben de wan tyiman, of den tyiman san de, dan wi e kon makandra, dan a famiri now e kon e taki abra fa a tori dati o lusu, efu konfo bari kon, wi e suku kari wan, kari kabra kon, a no fu prei poku taki dyompo dyompo, no. Kari kabra kon, sidon, bigin singi kerki singi, èn trowe watra, fosi un du un trowe watra doti, begi den kabra, begi iniwan fu den meki den waka kon fu kon taki. Begi iniwan fu den bakru meki den kon taki. Begi iniwan den konfo, den tra konfo, winsi a no bakru, den tra konfo fu kon taki. Meki den waka kon. Èn yu o si tu, a momenti san un, da famiri go teki den krabasi. Èn alamala e teki wan krabasi, alamala e taki den mofo. Bifo yu du dati, alamala e puru mofo. Fu iniwan ogri, aksi pardon fu iniwan ogri, iniwan san den taki. Te dati de, te a den konfo waka kon, den konfo kon taki luku so sa, so sa, èn so un kan du, so un kan du. Dan wi e du dati. Dan te un du a pisi tori dati, dan wi e gi wan famiri prei. Wi e gi tangi. A famiri prei na wan tangi. A famiri prei a no go suku pe disi de, dati de. Of dati o tyari wan lusu a ini a problema. Nee, mensen. Ma furu sma, brada nanga sisa, toch. Furu sma e prakseri, èn den zogenaamde obiasma, den prakseri taki a prei, den taigi sma yu mus prei, yu mus prei fu lusu a problema. No, yu no kan. Fa yu o lusu wan problema ini wan prei? Fa yu o go du? Wan ogri bakru de, o, mi o prei gi a ogri bakru. Kon mi taki a ogri bakru, wan sma seni wan bakru kon gi wan sma. Ai, wi o prei gi a bakru san den seni kon. Dan baka dati wi o luku san wi o du. Te wi prei wi o sabi san wi mus du. Fa? Fa yu kan du a sani dati? Efu yu no koti wan gron, fa yu o bigin prani? Yu no koti wan gron, yu go prani baka, yu go just digi olo, yu o bigin prani, ma yu no krin a gron srefsrefi. Yu no kan du dati toch. So gemakkelijk a no e go. Ma dati na sani san e pasa. A e pasa. Want luku, brada nanga sisa. Yu yere sma e taki den e gi kabra prei, den e gi banya prei, den e gi ingi, den e gi kromanti prei, den e gi kantasi prei, den e gi, bikasi wan fuka de, of a kromanti taki den prei. Te wan kromanti taki en prei, luku, te wan kromanti taki den en prei, den sabi taki, ei, a kromanti taki o prei, ma mi no prei gi a kromanti. Èn ini a famiri prei toch, brada nanga sisa. Un mus sabi wan sani. A famiri prei e houden furu sani in fosi yu gi wan famiri prei. Oké? Te yu gi a famiri prei, fosi yu gi a famiri prei, yu abi fu go kari na famiri kon, number one. Taki abra en, a no teki wan, tu, dri, taki a famiri. Ala wan san abi, daarom, te wi e du sani toch. Winsi no e taki nanga disi, winsi no e taki nanga disi, winsi yu nanga disi no de bun, dati no. Den man e taki altijd, altijd piki lanti. Winsi disi de a kerki, dati de kerki. Piki en. Taki, ei, mi o prei. Mi o du so, mi o du so. Mi sabi yu de a kerki. Yu wani kon, je bent uitgenodigd. Yu ferstan? Ala sma de uitgenodigd. Wi o du a famiri, wi o du so. Efu yu mus sabi so, wi o go na so, wi o go na so. Toch? Dan wi e kon makandra, wi e poti wan dei, dan wi e kon makandra. Suma man kon, man kon, suma no man kon, no man kon. Dan wi e taki. Dan wi e taki ala san mus taki dape, a no taki, o, disi e taki disi tongo, dati e taki disi tongo, dati e taki disi. No. Ei, luku. Mi na Jem, mi na Payo pikin, of granpikin. Luku, mi abi wan problem. Mi e dren disi, mi e si disi, sani e bari mi ede. Mi wani sabi san na a problem dati. Dati na dati. Wan trawan e kon baka. Ya, mi e si wan sneki, mi no sabi pe a kmopo. Mi bere e drai, mi bere e bigi, disi dati. Ala problem mus kon na makandra, toch? Dan wi e taki. Taki moi. Ma un no mu hori. Ma son sma den e hori, den no e taki niks. Winsi den bere e hati den, den no e taki, winsi den futu e hati den, den no e taki niks. Den sidon nomo. No. Famiri na tya, tya, tya kon. Tya kon. Bika ala sma dape nanga den konfo fu den sabi, sabi. Èn dati wi e fergiti toch. Ala wan alamala san sidon dape na a bigi mi a sani toch. Abi sabi. Èn no wan sma no mus hori sani, want tumsi, tumsi famiri no wani taki. Ya, mi no wani taki, want te mi taki disi. Ma dati e swari ook. Ma yu mus taki, want efu yu no taki, want kande yu abi a lusu, yu sabi fu den opo yu mofo, den mus taki. Ma dati no e pasa. Èn dati na wan problem. Trawan e taki ya, dati, nee. Daarom wi e kari a kari familievergadering. Yu ferstan? Daarom a kari familievergadering. Wi alamala mus tyari un nowtu. No wan man no mus kibri noti. San wi e kibri? Fu san wi e kibri? Fu san? Luku no, brada sisa. A sani fu kibri sani fu no taki abra yusrefi, abra konfo. A ten dati kasa pasa. A pasa. Maar na sani disi toch, a e hori taki famiri no man lusu. Want famiri e prakseri den mus lon go na wan obiasma of fu lusu. No. A famiri e lusu densrefi. Na kon makandra e lusu. Èn te a kon makandra de, toch, ala man e tyari den nowtu kon ini a vergadering. Suma abi sabi, mus kon na fesi taki, oké, mi abi sabi, mi kan kari wan bigisma kon. Ma a bigisma fu mi na wan Kromanti, of na wan Apuku, of na wan Kantasi, of na wan Ingi, of na wan Luwangu, of na wan Dyaini. Luku o waka kon. Mi o kari en kon. Èn un no frede, un kari den konfo fu un kon. Taki luku, te un e go na den sani disi, un waka nanga ala den bigi sama go dape. Taki te un si wan sani un kon taki, bikasi disi na wan sani, na wan lusu, wan ala mi e suku. A famiri e suku. Ma yu no mus waka go de taki, mi no o taki noti, mi o go arki wan, dan mi, yu sabi den, mi o go arki wan, dan mi no e taki noti, ma mi o luku wan san e psa. No, no, no. Fa a lusu o kon? Fa a lusu o kon fu yu, yu pikin, yu granpikin, fa? Yu ferstan, brada, sisa, toch? Èn dan wi e taki. Konfo kon, konfo taki. Konfo, obia kon, obia taki. Kabra kon, kabra taki. Dan dape wi e bigin wroko. Toch? Efu obia no waka kon, dan wi abi fu go luku fu wan famiri obiaman pe a de. Of yu obia uman pe a de. Want wi abi en fanowdu, un musu abi en fanowdu. Nanga den tra konfo san de na lontu. Dan so wi e du un sani. A so wi e taki, wi e du san wi mus du, wi e trowe watra, wi e aksi pardon, wi e aksi yepi. Oké? Dan efu sama abi sani, dan wi e kari den, kon taki wan fodu de, wan kiri fodu de, dan e tyari ala dyugudyugu, kari en kon. Efu wan taki ya, mi e si en, disi dati. Poti en sidon. Teki wan krabasi, begi en, taki meki a kon a lontu, meki a kon. Wi alamala e singi, wi e taigi en meki a waka kon. Winsi pe a de, a mus waka kon tide, wi e begi en nanga lespeki fasi. Yu si a e bari tapu wan trawan, ma wi wani en tide kon dya fu kon taki fa un waka fu du san un du gi en. Bika so wi wani du sani gi en, yu ferstan. Wan sonten yu abi, kon taki den du fu masi, dan yu abi sani fu pasi, yu abi sani fu, dan a pisi tori dati abi wan sani taki, wan sani taki a tori so go moro fara. Ma efu na fu masi, dan wi o du a pisi fu a masi. Èn efu a abi sani fu pasi, dape den kan taki luku, wi o du fu a masi, ma luku fu a pasi, wi abi fu kon baka èn dan wi abi fu luku a pisi dati èn dan kon luku san un kan du ini a momenti dati. Verstaan? Omdati a bere langa. Yu kan abi taki, wi o du, kon taki, wi o du fu a mma leki fa mi taki, ma dan a pikin abi wan p'pa san abi wan tra bere, san abi wan tra bere, dan a problema dape, dan yu abi fu go suku a tori dati tu. Yu abi fu losu, want a sma kon dape fu, a libisma kon dape fu, bikasi problema de. Dan ini a kon makandra dape, dan konfo e kan kon, e taki luku, a sani fu yu pasi na so, na so a mus waka, san un mus du, so un mus du. Ma unu dyaso, wi o luku san un mus du, wi o wasi, wi o kan du no wasi, ma wi o taki nanga a bigisma, èn luku efu a bigisma e bari tapu, wi o kari en kon, want luku brada sisa, mi o taigi wan sani, te un sidon makandra, un no frede kari den konfo kon, kari den konfo, efu a konfo e bari tapu a sma dape, begi en meki a waka kon, èn a o waka kon. Un no mus taki ya, un no, no. Want daarom wi e kari en kon makandra. Yu ferstan? Dan wi e kari en kon makandra, want wi e suku a yepi, no kan taki ya, un no abi na te makandra bikasi na fu a mma sei of na fu a p'pa sei, èn un e du disi sei, un no, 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 no. No, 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 no. Wi e yepi, un mus yepi, un mus bondru kon. Ma den sortu leisi taki, trawan e kon, e taki ya, mi o go, wan trawan e go taki, ei, mi o go luku pe a konfo dati de, want mi e suku a konfo. Mi wani a konfo. Yu ferstan? Want mi yere fu a konfo. Dan dape yu abi wan dyugudyugu now o psa, want a sma dati o kon prei falek, o kon taki ala sortu nonsens. Ma daarom, te wi abi den kon makandra disi, un no frede poti trawan tapu den presi direct. Taki, ei, no, a no e waka so. Te trawan opo den mus taki, no, wan barba, un no e meki bari dya, bika efu yu e meki barba, dan yu dati kan gwe. Omdati yu e tyari wan fuka kon. Èn un no wani fuka. Un no wani, want un kon fu meki ala sani go bun, un kon nanga prisiri dyaso, trobi no mus de dyaso. Efu trobi de, dan yu sa wani denki kon tyari a furu ya kon, yu mag gwe. Mi no e yagi gwe, ma yu kan skoifi. Of go a strati. Te yu kowru, dan yu kon baka. Of dan fosi yu kon teki wan krabasi aksi pardon. Un no frede. Un no frede, un poti ala sma tapu den presi a sani. Want yu abi wan tu lawwan, e prakseri den sabi ala sani, den man du ala sani, want konfo e bari na den ede. Ma konfo san e bari na den ede, den no sabi sortu konfo na en. Of a konfo e taigi den taki na so, èn den bribi taki na so wan konfo, of kande wan bigi, wan kwakzalver taigi den taki ya na so wan konfo, yu e kisi a pranasi konfo, a pranasi obia, a pranasi den si e kisi, èn dan dati meki den law. Ma den no sabi trutru suma na konfo. Omdat sanede a konfo kande e bruya ensrefi, taki a no sabi. Yu ferstan? Èn te a konfo dati waka kon dape, te a e kon taki law, un poti en tapu en presi tu. Èn dan un e aksi en tu pe a komopo, fa a nen. Want efu a kon taki en na wan kromanti, ma dan a waka kon e taki kriyoro tongo nanga yu, un poti en tapu en presi, dan a taki no. Dan un taki ya, un no man, a no a trobi, mi wani yere taki na tongo fu yu. Dan efu a taki, dan wan kromanti dape a lontu, a kromanti o bari kon. A kromanti o kon taki taki no, disi na law voor de gekhouderij. Èn dati e sa furu ini den bere, taki konfo e waka kon e prei gi tra konfo. Èn dati den famiri now e teki taki ai, na so wan konfo disi. No, no, no. Yu kan si son leisi nanga yu ai, èn taki nanga yusrefi. Daarom un mus taki nanga unsrefi te fa un e du famiri taki, ei, kon, un alamala e go, èn efu un si wan sani, un meki mi si, yere taki smeri iniwan sani san mi e go si. Èn dido dido te un doro, un mus waka nanga a firi taki luku, ei, yu si yusrefi o taigi taki, den konfo fu yu o taigi taki luku, disi na wan tru kromanti dya, of no, disi a no wan kromanti. Of disi a na wan kantasi dyaso e bari kon. Dan yu mus waka go tapu a konfo, e taigi a konfo taki luku no. Yu e lei gi unu. Èn yu no kon lei dya bikasi no, un no de nanga korokoro dyaso srefsrefi. Un de nanga krin. Dan yu no kan waka kon lei gi unu bikasi a wan yepi yu e suku. Efu yu e suku wan sani, kande no dya yu mus suku en, yu mus go na wan tra presi go suku en. Ma efu yu de fu yepi unu, den krin kan nanga krin nanga unu, den e taigi unu fu ala sani de. Ma yu no kon kori unu taki ya disi dati. Un no tro, èn dati na a sani toch, yu sabi san e psa son leisi toch, brada sisa, ini famiri toch. Yu abi nanga ini konfo. Son konfo, den no wani taki son leisi suma na den. Èn moro furu na bakru, mi o taki en krin. Na bakru, omdat sanede, na pori nen san den gi en, dan a e syen fu taki suma na en. Dan altijd o kon taki en na sowan konfo. Yu ferstan? Èn yu kan sabi tu, so later o kon taki ya, mi no ben wani taki, omdat den gi mi pori nen. Èn dati, oké, mi asi no lobi mi, omdat mi na wan bakru. Yu ferstan? Èn daarom un mus taigi den konfo taki winsi sortu konfo na yu, mi o brasa yu hori altijd. A no trobi sortu konfo yu, yu kan taki krin nanga mi, yu no mus kon nanga kori nanga mi, bikasi mi no de nanga korokoro. Ferstan? Dan te brada nanga sisa, un du ala den sani disi nanga den konfo toch. Un kruderi, un yepi unsrefi. Toch? Dan un meki watra toch. A no abi fu de taki wan sma e piki wiri wan. Ala sma e tyari wan wiri kon, ala sma e tyari tu wiri, ala sma e taki wi wasi so wan dei. A no taki taki, yo, mi no wasi yara, want mi no sabi san. No, no, no. Luku, daarom mi e taki toch. Son sma abi so furu negatief èn denki dati den bigi, want dati na a sani toch. Na a bigi san den denki, fa den taki en. Den taki en wan fasi. Den denki dati, ai, den kisi, wan konfo e bari na den tapu. Ma yu sabi fa den man e taki, den kisi. Yere toch, den kisi konfo. A no konfo e kisi, na den kisi. Ferstan? Want meeste geval efu yu luku den wan san e taki den no go wasi, den no du ben. Den abi mama probleem. Mama probleem. Mama probleem. Den no man yepi densrefi. Efu yu feni taki yu abi di konfo, ma san yu no man yepi yusrefi. Dati sortu konfo yu taki yu abi, taki yu e prei, taki yu e prei bigi ten. Ferstan, brada sisa? Dan un mus sabi toch, brada sisa, taki te wan watra, te wan wasi toch, ala sma. Kande un de a pranasi of pe un de. Piki wiri. Taki, oké, sowan dei wasi, iniwan sma tyari wan wiri, of iniwan sma go suku wiri, of un go sowan presi, un go a Para, of un go a disi presi, Coronie of Saramacca, of san, un go piki wiri dape, want un yere wiri lai dape. Dan wi e meki wan trip, dan wi e go piki den wiri. Den sma ini a buitenland, kon piki unu. Dati moeilijk. Teki wan jenever, teki wan Bols, teki wan champagne, teki iniwan dringi, teki den wasi srefi. Te yu teki den, aksi den kon fu meki den kon sreka gi yu. Den wasi srefi. Fu wasi te wan wasi srefi. Den wan san de a Sranan kondre. Toch? Dan wi e, ini a famiri sani. Dan wi e go, dan wi e piki wiri, dan wi e kon. Dan wi alamala e masi den, efu na fo feifi tobo, wi e meki ala sma e masi, ala sma e go poti en mofo. A dati. Efu yu no wasi heri skin, bo wasi ede. Ma no waka nanga prakseri taki mi no wasi. Nee, mi no e wasi, want mi no sabi disi, no, mi no e wasi. Dan san yu e go dape? Dan yu no ben abi kon. Dan yu no ben abi kon efu yu e kon nanga wan negatief sani. Want wan negatief e pori, e pori ala sani bijna. Èn dati na a sani fu famiri toch. A kon makandra abi wan lobi dyugudyugu. Efu yu sabi taki yu no wani du disi, dan yu no, yu tan weg. Tan weg. Den wan san e go, meki den go. Ma yu san abi ini, tan yu oso. Hori sani fu yusrefi. Omdat san ede, brada nanga sisa, a famiri kon makandra na wan bigi sani. A no taki na den sma wan san de dape te a lusu kmopo feni, na den wan nomo dape o feni a lusu. No. Alamala, pikin, pikin, pikin san e kon, alamala o feni a yepi. Ma son e prakseri efu mi no go, a sani no o waka. Luku no. Te obia de, obia de. Te konfo de, konfo de. Pe yorka de, yorka de. A wan krabasi nomo wan sma mus teki, dan a begi. A begi te na alamala san de, san ben de bifo, begi ala den posu e begi kon. Dan yu sa taki yu e kisi a, yu abi a konfo san den sma ben fanowdu. A konfo e waka lusu yu, e go bari tapu wan tra sma dape. Want a problema mus lusu. Of kande yu waka kon, yu daai oso, efu yu daai oso, a konfo bari ede, yu waka fu dape kon, yu no sabi fa yu doro na presi doro. So gevaarlijk. Daarom wi libisma, sonten wi e prakseri un geweldig, ma konfo tranga moro yu, leki yorka. Te a konfo taigi a yorka yu mus waka, a yorka o waka. Yu ferstan? O waka. Te Nana Tata taki yu mus waka, yu o waka. Te Nana Tata taki yu mus go a sabana, yu o go a sabana, yu no man taki mi no e go. Fa yu no go? Fa yu no go, brada sisa? Èn daarom, brada sisa, mi o taigi wan sani. A famiri prei, toch, eerlijk gezegd, na wan moi sani. Maar a famiri prei e kon baka te ala sani kon kowru. Ala sani kon kowru moi. Son leisi ala sani no go kon kowru tapu a famiri prei. Ma kon taki afu of 75%. Want ini a famiri sani, kon makandra nanga prei sani, ala sani e lusu direct. No, furu e lusu san mus lusu, ma sonten a mus go doro. Toch, a mus go doro. Èn daarom toch, a famiri prei, un no mus lon fu taki ya, dati na wan belangrijk sani fu du. Un no mus lon taki ya, dati musu, dati musu, dati musu, dati musu. A famiri prei, a kabra prei musu gi. A disi, want yu abi son sma, ya, disi musu du, dati musu du, bika disi, dati. Na bruya sani dape. Puur bruya, bruya, bruya. Puur bruya. Yu mus go wasi, un meki watra un wasi. No, sanede yu o wasi? Fu san yu o wasi? Fu san, yu mus aksi yusrefi fu sanede mi o wasi? Un lusu a kromanti san e bari tapu Josje. A e bari ete tapu Josje, a kon kowru? No. Na bakru san e kon kosi, a kon kowru? Na leba san kon taigi taki un mus krin tapu, un go krin a presi dape? No. Dan un no mus lon. Èn te un e du famiri sani, brada sisa, un no mus lon. Un mus waka tinki tinki. Wan futu tide, wan futu tamara. Want sonten, sonten, A de taki furu fu unu abi someni fuka, omeni, kon mi no taki fuka, omeni sani e dangra unu. Dangra unu taki unu no man, unu no sabi san un mus du. Dan te un yere a famiri sani, dan un wani kon, dan un wani meki a sani fu unu lusu esi-esi. Ya. A kan lusu esi-esi. Te un alamala meki mofo, te ala wan ede kan wan, dan un kon taki precies san e psa. Èn un no mus go suku san ben de bifo, san ben bari tapu trawan. Un mus go luku suma konfo e bari now tapu den ede, sortu obia e bari tapu suma ede, san de dape, èn meki den obia, den konfo waka kon. Èn efu yu sabi taki wan konfo e bari ede sonten, sonten, winsi a wan ingi, winsi a wan kromanti, winsi a wan bakru, winsi a wan leba, yu mus komandi en taki a mus waka kon dape a dei dati, yu mus kon na dorosei kon taki nanga den famiri. Un alamala san sabi konfo e bari tapu ede, un mus taigi, un taigi kon tapu a konmakandra, un mus taki. Taigi den konfo meki den kon. Bika a no te wan ten un e kon, dan un e kon bari, dan no, now na a ten, a yuru de san un mus waka kon taki. Want efu un waka go dape, konfo no waka kon, dan fa? Èn dido dido te un e sidon makandra, fosi un bigin, un teki wan krabasi, un alamala trowe watra, taki un mofo. Begi a nana, begi a mama fu doti, a tata fu doti. Begi a tata fu busi, a tata, a nana tata, a nana tata, un begi. Begi ala den konfo a lontu, den pranasi. Meki den kon tnapu nanga un tide. Bika dati na den belangrijk pisi san musu sa. Te un begi den dati, dan un o si trutru a lusu o waka kon, san un e suku. Want un wani prei toch, wan kon taki ya, want mi sabi fa, ya mi dren taki un dransi. Mi dren taki a famiri mus gi wan prei. Maar ya wan fodu prei. Ya wan ingi prei. Ya wan kromanti prei. Dati, ya, a wan gi wan prei. Un mus teri en, want un no wan sma no e teri en, un mus teri en. Ha? Èn un gi en wan nyan, ha? Vraagteken mus kon, san na dati, waarom? Èn suma na en, pe a komopo? San ede? Èn efu a wan trutru wan prei, efu a wan trutru san e aksi, a mus kon sori en fesi. Alles neks no e psa. A mus kon taki. Want fa a tyari a boskopu dya, a mus kon taki. Un no e gi no wan sani. Neks no e gi. Solanga a no kon taki, un no e gi. A mus kon taki, un o dya kon makandra toch, dan a mus kon taki. Want efu a taki famiri toch, dat betekent na wan bigi konfo dape toch, na wan konfo san sabi a heri bere. A mus kon taki taki, ei, luku, a famiri, mi ben de so wan ten, mi ben bari so tapu so, mi nen na so, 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 èn disi, dati, èn te a waka kon sorgu taki, ei, yu e taki a tongo fu a konfo, èn wan trawan mus de dape, efu a taki a wan kromanti, un waka go suku wan sma, of efu un abi wan sma dan ini a bere, san man sabi wan kromanti, dati a kromanti of wan obia, san obia doro, dati a konfo dati waka kon, kon taki, dan a trawan kan taki, ai, disi na a kromanti. Ma efu a kon taki, dan a obia dati o taki, no, disi a no kromanti ya, disi a wan lei sani ya. A wan kori ya. Want furu sma e taki den gi famiri prei. Ma gi san den prei, na gi wan heri tra sortu konfo. Na gi heri tra sortu sani den gi prei. Èn dan kande bij a prei dati, a no waka. Èn dan bij tapu a prei dape, dan yu e si feti e feti. Te yu gi wan famiri prei, mensen. Efu yu si feti, yu waka gwe. Winsi omeni konfo bari ini a prei, winsi omeni sani psa ini a prei, ma solanga yu e si den famiri konfo e bata famiri, dan den bigin feti, yu kan sabi dati wan mama problema de, èn a problema san de no lusu. Na zomaar yu gi wan prei. Èn dati na a sani toch. Èn dape a e kon tu toch. Dan yu e si dape taki a huiswerk, a voorwerk no du. Want dati, tapu a prei, den sani dati no mag psa. Of yu e si den e kosi dape tapu a prei. No mag psa srefsrefi. Omdat san ede, den sani dati na baka, na bifo den sani dati mus seti, san ede den e feti nanga den, san ede disi de, san ede dati de, ini a bruya disi, san ede a oso disi de so, san ede. Ma efu yu e go tapu a prei, dan yu e si, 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 ala sortu sani dan. Èn dan a ben san den teki fu prei tu. Na wan bekende ben san e dansi so motyo poku of ala sortu don poku den e prei nanga blen blen. Dan yu sabi taki te yu si den wan famiri prei e prei toch, wan famiri sani de toch, dan yu si den man abi blen blen. Den abi den blen blen, den gitara nanga den piano nanga den sani disi. Den kan sabi taki san den sma e du dape, a no wan famiri prei. A wan prisiri fu densrefi. A no konfo prisiri. Densrefi prisiri. Libisma fasi. Want te yu e gi famiri prei, dan yu abi dron. Lalalala dron san e naki nanga anu. Yu e ferstan? A dati yu o abi. In meeste geval, te famiri e gi prei, den altijd e prei nanga wan grupu san sabi bun konfo singi, a no lawlaw singi kon bari ala sortu nonsens, e singi ala sortu nonsens. Yu e ferstan? Èn dati na a sani toch. Te wi e gi prei, mensen, famiri prei, un no mus go teki lawlaw grupu kon prei gi unu. No. Un mus go teki èn un sidon kon makandra. Èn te wi e go na den man disi, un sidon makandra, e taki nanga den man taki luku, na wan famiri prei, wi e prei so, wi e bigin so, èn wi e tapu so. Bika na wi e pai en, èn wi e taigi den san den mus prei gi unu. Verstaan? Ma dan un sabi tu taki, un mus sabi taki te wi e gi famiri prei, un mus suku sorgu taki na soso famiri e waka kon. Wantu buitenstaander mag, ma un mus taigi un buitenstaander taki luku, na wan famiri prei, a no wan sidon, a no wan lafu sani wi e kon du. Want yu sabi son sma den e kari sma prei, den kon sidon, den kon lafu sma. Yu ferstan? Den sma san e go a prei, go lafu sma na prei, den mus luku bun, omdat san ede, yu no sabi san den sma beri a fesi a portu, bifo yu waka kon ini a portu, dan yu waka kon, den e kon nanga takru prakseri. Kande yu no go a oso bun a dei dati. Ma luku, wi e yere son leisi sma e go a prei, famiri prei. Buitenstaander san e siki. Te go a oso den siki siki, trawan e dede. Baka wan ten. Omdati mofo e tai yu, èn mofo kan kiri yu tu. Èn mofo kan siki yu. Te yu opo sani taki abra sma sani. Èn dido, brada sisa. A famiri prei na wan belangrijk sani, na wan ernstig sani. San wi mus teki ernstig, un no musu si en zomaar. Èn te den konfo e waka kon, wi alamala e opo, den wan san de, efu den man e prei Aisa, a famiri mus sabi taki te Aisa waka kon, want un sabi papa Aisa o bari, want un du un huiswerk. Yu ferstan? Dan te Aisa kon, un no mus sidon. A famiri mus opo go brasa en. Go brasa Aisa gi gani. Tra konfo kon, a no Aisa wan. Ala den tra konfo sa kon, brasa den. Gi tangi, a no trobi sortu konfo, pikin, bigi, a no trobi, brasa den, gi den tangi. A no taki na wan sma e go, no. Want na wan famiri sani, Dan alamala san bari, ala man brasa en, go brasa en, gi en tangi. Gi en bobo bikasi, saide. Na grani, èn a moro a e kisi a grani, na moro a bigi, a moro a e lusu ala tori gi unu san un á sabi. Un ferstan? Èn dati na wan bigi sani san musu du. Èn a famiri prei na wan sortu, un mus si en leki na wan einde san un bigin. Na wan einde san un bigin, dan un e du a sani dati gi bobo, gi grani, gi den alamala. Dan baka dati toch, brada sisa toch. Un kon baka makandra, èn kon taki, èn luku san trawan kisi, san trawan yere, èn san trawan musu go du go doro, èn fa un o go du den tra sani go doro. A no taki un de, dan a baka prei dati ala sma go na en wei, ala dan a sani bari. No. Un mus hori a contact. Un mus brasa unsrefi hori, hori a contact. Èn un waka èn go taki nanga unsrefi èn steun unsrefi altijd. Want dati mus de, ma furu fu famiri san e kon ede broko, broko, broko. Omdati furu famiri den libisma altijd wani de tapu trawan. Altijd den wani prakseri taki, ei, mi e kisi a konfo disi, mi e kisi disi, mi bigi, mi bigi. San na bigi? San fu prei bigi fu san? Mi no e si noti ini en yara. Wan fa mi sidon dyaso toch. Titi anga den bakaman fu en, na obia fu mi. Mi no e si noti bigi ini en. Want mi e taki altijd, a no fu mi. A obia disi a no fu mi. A obia na fu ala. Fu yepi un ala. Fu poti un alamala tapu pasi. Dan saide yu leki libisma, yu e kisi wan obia, no, a obia e kisi yu toch. A no bika san yu e kisi a obia, a obia e kisi yu. Dan yu e prei dati yu geweldig, yu e change van een naar de andere dag, yu heri yusrefi hei, yu e du ala sortu rommel, ala sortu sani yu e du, ala sortu sani yu e weri, ala sortu sani yu e poti a yu skin. Want wan konfo, wan obia e bari yu ede, of kande sonten yu go teki wan sani, a sani e du wantu sani gi yu, dati yu e feni dati de wel. No. Un alamala wi libisma, un de fa un de. A no trobi winsi son sma den abi miliyun miliyun, den du ala sortu rosoi. Ma o langa yu kan du law? Dati mi denki toch. O langa mi kan du law? O langa mi kan prei na bigi ten, kon un taki den kari bigi. O langa ten mi kan prei bigi ten dati sani? O langa? Want tide tamara, a konfo kan waka gwe yara. A konfo kan skoifi gi. A no waka go skoifi. O go a snapu a wan sei. Want en srefi no lobi fa yu kon change, want konfo de gewoon, eenvoudig. Ma zodra a si taki no, yu e du wan fasi san a no lobi, a o skoifi gi yu. Èn dati na a tori san na wan famiri prei, tak' un alamala mus ondersteun unsrefi, un alamala mus hori unsrefi na anu, un abi brasa unsrefi, un abi yepi unsrefi, un abi lusu unsrefi. Want meki wan kofu, fu meki wan kofu a tranga. Te a kofu meki, a mus tan wan, a no mus lusu tu. A o de so taki sonten, sonten dyugudyugu o de, want ini wan kofu dyugudyugu de, sonten, sonten. Ma dyugudyugu no mus kon de taki a de taki a broko. No, a no mag broko, a mus tan wan, un mus laplapu en, un mus soso. Yu ferstan, un mus lafu baka, un mus du. Èn dape a e kon tu taki a bigi sani san ini wan famiri na bribi tapu unsrefi. Dati na bigi sani, bribi. No abi dyarusu. A no taki a kantasi e bari dape, a komanti e bari dape, a leba e bari dape, dan yu snapu. Dan fa neks no e bari na tapu? Fa mi e dyarusu? No. A no te wan konfo e bari tapu yu ede, e waka kon, dati e taki taki na ala dape. No. Son sma kan snapu gewoon, dan kon fu den nen, dan e gi tori. Dati. A no ala konfo nanga e kon fu bari. No, konfo na rustig. Konfo e dya, yu e dyompo go a liba, yu e swen. Ma no yu e swen dape, yu e dungru go a ondro liba, yu e opo baka farawe kon. Ma yu de gewoon, yu e kon, yu de gewoon, yu e lafu gewoon. Ma na konfo. Un mus sabi, un alamala san un e du, na konfo e meki un du. Èn na yorka. Wan den ala tu e wroko sama. San no e pasa zomaar. Daarom te yu e si disi abi dati, dati abi dati, disi gro e gro kon. Na san a abi e meki a gro. Na san a abi e meki a abi dati. Ma yu no mag dyarusu. Want san yu abi, a dati no abi. Èn daarom a sani e kon tu taki libisama e abi bigi ai, e dyarusu, a wani du trawan ogri. Omdat den prakseri den no abi. Wi alamala abi konfo. Wi alamala abi konfo san abi taki fa den mus tyari unu. Wi alamala. Ma efu yu go wan san buurvrouw abi, san yu brada abi, san yu nicht abi, san yu mma abi, san yu p'pa abi, ma yu no wani du noti nen, ma yu wani suku wan tra sani èn bigin dyarusu, wani du ogri, wani du sani, kon mi no taki ogri, wani du wan sani san e du a trawan, e du a trawan mankeri, of yu wani go teki wan sani fu kon san a trawan abi, dan yu abi wan mama probleem. Ma yu mag go teki, ma yu mus sabi fa yu e waka nanga en. Yu mus sabi taki o tan te, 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 te. Èn yu mus ferteri den wan san e kon na baka of den wan san de. Want dati na heri sani toch. Ini famiri, yu abi te nanga now a de. A no taki dati den wan san ben de bifo. No, te nanga now. Mma, p'pa, granmma, granp'pa e waka go teki. Trawan e go teki sani fu du trawan, fu du trawan sani, den no musu du trawan ogri, san wi e kari. Èn dan a sani dati, yu e waka kon later nanga en. A p'pa no taigi, a granmma no taigi, a granp'pa no taigi, yu mma no taigi noti. Dan yu e sidon nanga en. Dan plotseling tapu wan familievergadering, a sani bari tapu yu ede. Dan ala sma e luku yu taki, pe a sani dati kmopo? Dan sowan e sidon, den e tan tiri, den no e taki noti. Ik weet het niet, mi de a kerki, ya, a kerki na wan dekking. Want furu e go a kerki fu wan dekking. Ma aksi den san den e du. Dati e lei taki mi no du niks, of mi no sabi niks. Mi no yere niks fu a sani dati, ma den e lei. Den e lei. Want dan wan konfo taki, konfo bari kon tapu a familievergadering taki, hei. A waka go e tapu taki, ya. Yu ben go du so, du so, du so, du so, du so, du so. Yu ben go teki so, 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 so. Èn a sani na so, so, èn disi suma go taigi disi. Yu no man strei dape. O kande a sma dape san e go a kerki no de dape, ma wan konfo bari taki na dati du dati, dati du dati. A tan te yu go taki, ne a e leri te taki a no tru. Ma na libisma toch. Libisma. Libisma kan hori fast san den poti ini den ede, san wani meki wan trawan blaka, san wani meki wan trawan, of san den e du, den no wani taki. Èn dati e tyari taki wan lo, dati feti san na famiri prei, dati yu e aksi yusrefi, yongu, fa konfo e feti nanga densrefi so? San e psa dape? San na dyugudyugu? Omdati na san den no du na fesi, dan yu o kon abi disi. Dan na heri prei san a famiri du, na noti. Daarom brada sisa, san mi wani taigi unu, wan famiri prei a no wan bigi sani. Dyompo go du. Sondro yu no du na fesi san yu musu du. Daarom un no mus lon go gi famiri prei zomaar. No. Meki du un huiswerk. Kon makandra, seti èn du san un musu du. Brada sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani, abra famiri prei. Ik ben Guno Viënt. Vandaag is, kon mi luku baka, 5 februari 2023. En disi ben a program A Konfo na wi sani, mensen. Odi, odi, kon mi YouTube. Albert Pinas, odi, odi, Mundo, Mundo, dape na Rotterdam, anga Wijntje. Odi, odi, en Willy daar zo, odi, odi. Caroline Rupchan, dape na ini Sranan kondre. Odi, odi, Hortense Leeflang, dape na Sranan kondre. Odi, odi, lespeki anga sakafasi. Odi, hoe gaat het? Ala sani bun? Lespeki dape na ini Tata kondre. En Letitia Goreng, odi, odi, lespeki, lespeki anga sakafasi. Pamela Astrid Beekman, odi, odi. Lau Lau Koning, odi, odi, vanuit Aruba, odi, odi. Grani, grani, ala sma. Kathleen, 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 odi, odi, dape na ini België. Gi odi gi mi ya na Patrick anga den pikin, odi, odi, langa un no taki. Lespeki Diana Richard, odi, odi. Melissa Ent, odi, odi. Melan van der Veer, moeder dape in Zwolle, odi, odi, met vader dape anga Michel dape in Zwolle. Doreen Acton, odi, odi. Frekko Slager, odi, odi. Ken Girl, Arnhem, in Arnhem, odi, odi. Grani, grani, Miana, Nana, Anna, odi, odi, dape sisa Fafio. Elaine Brainerd, odi, odi. Sranan Uma, odi, odi, grani nanga lespeki nanga sakafasi. Melan van der Veer, odi, odi. Cecile Brainerd, odi, odi. En Vera Dolkamp dape na ini Kauna, odi, odi, Fafi, Fafi. En Caroline, Sandy en broer Glenn, odi, odi. En Seja Garden, odi, odi, grani, grani, en Reggie Raymond, odi, odi, Blackson, odi, odi. Hortense Leeflang weer, Harold Baumgart, odi, odi. Henna Linger, odi, odi, famiri Fafio, ala sani switi. Heel gauw, heel gauw ga ik je bellen, ja. Deze week. Abu mi kon noodpijn. God Gift, Michelle, odi, odi, Sonja Boerstam, odi, odi, Pamela Pinas, odi, odi, Pam, odi, odi, Fafio. Gerald Ford, odi, odi, Ivan Weibels, odi, odi, Missy Diamanti, odi, odi, Orlando Steinbach, dape na ini België, odi, odi, Jim Lawrence, odi, odi. August Favorus, odi, odi. En dat zijn al die namen wat ik gezien heb op Facebook. Rodney Bafoka, efu mi taki en bun, odi, odi. En Tja Nikoya, odi, odi. En Harold Baumgart, odi, odi. Uit Houten. Oh, Houten, odi, odi. Mensen, grani nanga lespeki, en mi no fersteri no wan sma. Mi wani fersteri a brada disi Kenneth Ridewart, san ben friyari esde nanga Down. Esde na ini New York, den ala tu de na New York. Mi e fersteri en dyaso, wan bigi, bigi Kenneth Ridewart en Down, mi fergiti en famiri naam. Ala sma san ben friyari so de afgelopen dagen, so mi e fersteri un alamala. En den wan san abi sikiwan na oso of na at'oso, mi e winsi un alamala taki un kon na oso baka na un lobiwan. En dan den wan san tyari den lobiwan go na sabana, ik wens u allemaal veel sterkte. En ik condoleer u allemaal toe, a brada Kenneth Ridewart en schoonma de na at'oso. En mi e winsi un veel sterkte anga a bigisma dati, lespeki, grani nanga sakafasi. Brada nanga sisa, disi ben a program A Konfo na wi sani. Mi e bari un odi dape ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti.